Aksi. Pangkat. Out, out. Empat, satu. Masih yang mulai proses lagi. Lanjut, lanjut. Itu tempe 1, 2018. Iya, gitu. 2018. Kenapa sih? Kamu 2018. Naik 2011. Beta 2018. Itu dong. Kasih bawah naik. Apa? Kita kasih dua, Pak. Kasih tuh. Iya. Kita ada lihat tuh, kita ada lihat, tapi kan itu mana? Apa kan? 2020, 2019, nanti 2021. Juli 2018, beta Brika. Sama. Nanti kita foto lagi ya. Deng, datang, Deng. Ya. Aja jang katawa, jang. Barak. Barak. Woi. Lah, yang ini dolo. Orang asal datang jauh-jauh nih. Apa-apa, santai. Yang penting, sayang, mana ada engkel tuh? Ada engkel, kaki ada engkel. Tadi pergerakan sebentar lagi. Ini luar biasa. Pemain belakang kalau ada engkel. Su apa? Maksudnya baju. Lu ada? Hah? Kenapa? Seng punya, seng punya. Kurang ada. Kurang ada. Cuma kalau di arena bisa. Kalau di arena. Kalau sih, pernah sih langsung lipat ke kaki. Sekarang yang dong su main di lapangan, boleh sih, bisa. Mau sih, Hah? Kalah? Atau menang? Runner up, kalo seng juara grup, runner up. Oh, yang kan su WO tuh. Antua. Antua, aer banya e. Kurang dua jua. Orang Masohi datang jauh-jauh ini. Tapi ini ada bola muka tarus e. Bola pre-pre, orang hamil dia bisa lai. Woi! Boleh, boleh jang share. Boleh jang share. Bahaya, bahaya. Boleh jang share talalu, boleh. Boleh. Share baper. Out. Panitia, dong batarea par katong nae maju. Kita masih simpan tenaga, masalahnya lupa kenali ya. Jangan buru-buru, Mas. Yang mau ketemu lawan. Kas kalah. Seng, seng itu, ngana tembak lagi. Barang itu mau buktikan bahwa orang Masohi deng katong orang Ambon bagaimana? Saidu pung anu, tim Bengkabong, tim Bengkabong. Hah? Bermain mana? Di Polri jua? Berarti ale pung skill su tambah kuat. Nanti jam Seng, jangan.